Kechengsi Karbi Lo Charli Asong TDP amei, President ahin pen neli Karbi Anglong arat aphan ningkan kimi lapen Rongker Karbi akardom pajirlo. Pini Karbi Anglong arat aphan isi hirjume kepi kangtung jasemetpet aron barim atum aphan lahelo. Non kevangji Arkoi achiklo niphai pho Karbi Anglong atok ano laso Rongker karkli ponji aphan kachesik kachedang lapuson itum kadokave ta thekponlong. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame la aron barim atum laso Rongker karkli aputhak jasemetpet arnam hirjume hangpilo. Lapen Rongker ke lake non het jong pu kali, ako pen sitame lapusonsi vangbomlo. Rong ningkan isi laso keme kechokji aphan, keduk kesung pen laso kachepajokji aphan aningkanvang laso aron barim ta, laso aron barim ke bom atum laso kachikhi labang ke aningkanvang lapusonsi vangbomlo. Lasi pining le thot sitame, non tarik pho, ate niphai pho Arkoi, ningkan 2022 aningkan alongtin sitame labangso ase karkli me-et, vokan keme-etji aphan, Karbi keme-etji aphan, puthot arnam hirjume hangsi neli Karbi Lo Charli Asong TDP ahin pen laso hirjume pisi, nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom.